Sir, bang thu a he? La chapau Lamdingthak thilbawl hi le he tau em? Sir, bangma thu helo ka hiu. Bang a ti he? Tulai nu leh pate'n la chateu hinkhua mat dan la suizui lo hi thil khawk ma ma ta hi. Lamdingthak thilbawl hi a kimudaw ziakin Lamdingthak hi school kai thei talo ding ah nawdaw ding ah um ahi tai, school ah pat a hin. Ama ziak ah hin student tamtak gâlvan git bei ah kikâp tamtak a hung piangdok ta'n, thilpha a mu thei ta pua a, a mit uh la thum zo ta. Zia gual dinmun chu ahi ziak ah chun school bep hilo ah, khawtâng leh gam leh nam â di leh kochuam â ding ah khum poimaw tak a hung hi theina ding ua pan i lâk uh a poimaw a tai. Hei ha, bang kigen de he sir, la gen gual chu pom mai ing kau. Chêngkol pang khial in tui taw a ngâk gual bep ka hiu keu chu. Lamdingthak in zia school â ding ahi, gâlvan thak a git bei, a hung lamdaw thak a tai ti gen leng gen khial lo dik ahi, chi thei ta'n lau. U Lian, khoi chia gua ma? Zingkâl ah ka hung text kha mu lo le he. Minthang kiang ah chia gua ke. Ka buai talua, WhatsApp en man lo ke hi. Bang maw la choi? U Gamlian, Pathian gut gual ah pumkhat i hung hi ah, Khristian sungkuan siam ding ah pasal pha leh ginum tamtak lak ah châng bang ka têl la hi. Himaleh, tuni la thilbawl ka mu leh ka hiat in, linghim tak ah kisun ka bang hi. Nang tawh bangtin Khristian sungkuan siam ding ka hi tam? Tulai pasal leh numei tamtak gâlvan a git bei mang i tam ziak un, Pathian hepina kichang zo lo ahi tai. Pha ting, tu ka dinmun ah hinle Khristian sungkuan pha siam thei hi. Na ki-awn in na kizang a se gual la hi chun siam thei talua. Ka hetlo kâl ah khawvel gam lian tak a la kêk lian man la hi tai maw? U Gamlian, ei hethiam inla, ei tegel thim thu hi tuni kipat in tui leh mei gual hi ta hen. Gamlian, lawtinna kei â ding a um lo hi ka thuak thiam thei puai. A thok dan ka thiam theina dingin la gâlvan ah chun kei le khatvei kithuamsak in. Sat, getko chang khat in gam lianpi a katsak thei hi ti helo la hem? Khatvei ziakin ka naupa Naobi chu one, two, three, ABC a sim thei ta puai. Khatvei ziakin ka hepi in ni leh thate tum lam ah hung sukdok zing leu le, thim thu sut kit talo dingin thu ei tiampiak ahi tai. Kei nopsakna chun ka insung mite a genthei ua, kei nuina chun ka hepi a kap hi. Ka lungthim natna hi bangtin ka sudam ta diam leh, gâlvan a git bei ah sukdam ding a la phal lo ahileh. Satlian, Pathian ah chun damna bukim a um hi. Kei matchâk in khangthak tamtak a zen suk ahi tai. Ka thilbawl ziak ah haksatna leh gentheina tamtak ka thok vang in ka haisan thei ma ma ta puai. Thim lal in thu ei tiampiak chu ka chan tawk ahi tai. Tu khangthakte bêk hin gâlvan a git bei ma'n ka sulnung ah hung zui diu chu ka doisak puai. A bang hileh ka gam lam in chia ta'ng ka. Sat, a bang hilo a chia phot ka. Hei, nanghaw lawi bang bawl mai ta hi. Gari sung hap lut sik sek u. Sim u, sim u, sim u. A mêl si, khawpa lam a thak daw de, zaw lawi hi. Khua leh veng a sum in se talu.